بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. أحمده جل وعلا الذي يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير، وأثني عليه الخير كله على أمره ونهيه وعلى شرعه وخلقه سبحانه، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فالحمد له جل وعلا كثيرا كما تفضل علينا كثيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فالله أسأل أن يجعلنا ويجعلكم ممن يطلبون العلم لوجهه، لا يريدون به عرضا من الدنيا. ونسأله عز وجل أن يبصرنا بالحق وأن يمن علينا بالالتزام به وبالثبات عليه حتى يتوفانا وهو راض عنا. إنه الرحمن الرحيم وخير مسؤول. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alla gomo sirantannaxaten do karagandi ɲa haga Alla komen jondi. Kebe go jombe na tirindinde ŋona raga. Tirindinde bananga a tora kiyamugu kasetindi a ga xadangani xagatini. Amerikanko ŋa ira Muslimon da Amerikankon toro. Muslimon da Amerikankon toro, xa muradun ni mani ya ti ke digame. Alla ga na xa baraji xeeriya, ga na xa tuga xeeriya. Jabe ŋa digamen tano mbada gara ko a toxo ŋa kunduya. Tingeti Muslimon da Amerikankon toro. Dawa ke royen kane he, a ro halle xa he, ngara digame xo kundu. Gelle xa muradu nga do o digame ɲayi, September 11, Amerika kombe ge xenne ŋa, o ti be gara ke ɲa, an ga ɲa groupe si, an ɲa xayira, an ɲa xayira taraya, an gara sere su si a gara dabari. An da mbinte ŋa kata muslimo ŋa ba, xayira ɲana ŋa ba, an torondi. An da ngi ginge ŋa. Alla toɲaŋunde ɲa fo kabante i du kamma ra ɲo o do me naxa fo haramunde. Ya da inta gemme seren kamma kebe ma fo dabari. Golle be xa ga ɲa September 11 nan ta hiti Islam a xoy. Gelle xa ga do ke ay. Na mora ke quoi. Wato mu ɲano mo na Alla batati ke. Amma nan do guro muslimon da Amerika toro, ora ken komin. Amerika komben xelu ndenga toɲaŋunde ɲani ke. Tosenda bominden toɲaŋunde ɲani. O guro ke dina ite wahshiya ŋa. Wa nabi ɲimme Muhammad alayhi salam, nabi ɲimme hinne ŋa, nabi ɲimme hisirontawo ŋa, nabi ɲimme xeeri nga hoda ɲamarni ite ke ɲa do siroy. Amma ke golle be ga ɲa Amerika kompe ŋa, kanundinde ŋa ɲa. A ro xayira mbay golle be o daban dari wa Daesh. A hay gella ga Islam a won noxon. Toɲaŋunde ɲani ke. Naam, toɲaŋunde ɲani. Lena mucunu ngari, yaxaru ngari, fare maɲi ku moxon da mbale su sala. Jarima kebe ga ɲa Amerika kompe ke xanunde ŋa. Ar hatan bancin na bar na mando man naxa. Denan tano, yaxaren tano, igon tano, xirisen tano, a ra suwa yonkin bagande. Sharan dungene ke kamma. Sharan na ke toxo na boroni ndenya, ɲiye ɲaxen kamma. Na soxanten pala ke a do fo mumu. Be gara ke golle dabari shara ɲaxo ŋa an kaman ni toɲaŋundana ɲa sere bure ɲananga. Naam, an kaman toɲaŋundi. Wa huna, na hejenden dabari. Muslimen ɲogo a simba nanti muslimen ta kafirin torono. Hada khata. Muslimen lo a kafirin torono. Madama an ga ni kafiri ɲa, an ke muslimen gara ho ɲaga ŋa firi kundu ɲa la. O ku dina ma ken ko. Muslime lawa yadana kafirin kamma. Wana ɲada kamma muslime kafirin kamma an daragana. Haram. Telengo en dina ɲano dinanga. Muslimen la kafirin torno, wal aks, kafirin xa ra muslimen torno, wal ghalibu ya no torno. Xa muslime individually, a ga ra wa yi fardiya, i ra wa kafirin torno. Naam, amma nan di o gudi muslimon da Amerika toro, o ku barama kengo. O nta konno, o ma ko da'wan kane, a ro halle ga o ma ko. Wallahu a'lam, wa bihi tawfiq. On daga do annabi siranga, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A ma giro ga ɲano ga sira ke faragalle ɲa di, sina segundindi, Makka ŋuɲiyen noxondi, ŋuɲiye xoore ke, al-Fathul A'zam, a ga ni Fathu Makka. Annabi ɲimme ŋa here gana gelli Makka ɲiyen ŋa katta Madina ɲiyen ŋa, sere ke be gara bagandi i dunkondi, a haga yillene katta ke Makka bane xari. I ɲi gara bagandi na burandi na bagandi kanu noxondi. I ra sahabanun xa bagandi da batte ŋa tonŋu kitte kamma ye. I junubun ni mani i ga ti o kaman ni Allah. Soro benu gari bagandi min diyarihim wa amwalihim bi ghayri haqq illa yaqulu rabbuna Allah. Hadha dhanbuhum annahum qalu rabbuna Allah. O kaman ni Allah, o na Allah bane a batte, i ra tuhuma ŋari, i ga ti o kaman ni Allah. I di ken hobure ɲa, ken taxa ko ni, hada ma gum baylen. Tasawwaru. Albashariya, i butten bakka an ga na ti n kaman ni Allah. Na Allah batta ga la inni batu moxo be. Na walla do annabi Allah ra ya xenga. Ahay, hada ma gunga gilli dan batte nga moxo. Ganni lo le, sasa su, i ma bo, manda da ro lenki xawon. Annabi ɲimmo nga, annabi ɲimme nga alayhi salatu wassalam, i ra bagandi Makka ɲiye nga nda mugu, lenki kane, sino 18 sasa kunda a bugunte nga Makka. Debe ke be galli nga ra nan xodo duna debe ncuyi. I ra bagandi Makka ɲiye nga forcé nga kitte kamma me. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. I nan kuti gunyetu, walla i nan kari, i nan bagandi debendi. I wa dembin do fere ndabarni, wa yamkuru Allah, wallahu khayrul makirin. Fare ke i ra bagandi Makka. Sahabanu ri bagandi, bane bane, jama jama. I ri bagandi Makka ɲiyen noxondi denge Madina ɲiyen. I ri bagandi Makka ni denge Madina. Ken Madina kundu lenki, annabi ha gilli no ɲa yi, a ga yillene katta ken Makka ɲiye. Fatihin a di sahabanu. Ghanimina aminin. Salimin. Muntasirina bi awni Allah azza wa jal. Farenga hay daga na Makka ŋuɲi. A na toxi Makka noxondi bito 19. Faren giri Madina ɲiyenga. Bito 10 ga dangi sunxasonga. A ri killen coni katta Makka. Naam. Farenga a ri killen coni katta Makka. Sunxason tanpillenga. Annabi ke ɲa Makka ɲiyenga. A ɲi Makka bito 19, fo na 17, 18 yimme koni. Allahu alam, bito 10 kamma ra ke ɲanonga. Riwayatun da me sampa yere. Tayyib, faren giri Madina daga Makka. Lakin lansor ganko ku kundu sonno muɲi ke a fahamunu annabi ga katta daga na Makka kam moxo, a ra, subhanallah, kete an toxo, an da yillene kato, an o toxo yere. Ma ke tirindi nde ga tirindi annabi alayhi salam. Farenga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a ti la i kappa xaye, i kalla xa noxo ɲa di. Fare ke bogo Madina daga Makka, a ro Makka ɲiyendi. A ro kurallo Makka, haga daga na Makka muɲi. Khalid ibn al-Walid, a wa kurentenga. Zubair ibn al-Awwam, a wa kuren nogenga. Fare ɲimme ro min babi kada. Noni Makka kammara ɲa yi. A ro misi hormanten noxon na gidin jungon cumbu. A ra wangande ndabarti kompenga. A wi ɲogome ke kamma. A ma namu de. Naam. Alkaba kompe ke be kundu. Allah kompe hana be gara teri Allah baten nangani. Kamo sikki do fo jalanŋe yorinte ɲa yi. Kamo sikki tannume jalanŋe yorinte ɲa yi. Annabi ɲimme ke joppe a ga Alkaba selondini bakka mononunga. A ga ɲi jalanŋunga. A ɲi tini qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil, inna al-batila kana zahuqa. Farenga alayhi salam, a ra Allah kompen conandi bakka illa kappe mexenga Bilal, a ra ɲamari a nan cege Alkaba kamma, a nan xirindi. Bilal sege Alkaba kamma, a nan xirindi. Mono benu ga Makka ɲiyendi, faren kayindi nantini i gurja, i ni mononu ku bonondi, ni kara, i benu ga Alkaba karanga, i su gurja ni kara. Uzza wa Suwa'a wa Manat wa Lat, faren da i su bogi i Makkun kamma. Khalid, a ra xey 30 yigo noxondi, i n daga Uzza bonondi, fi Nakhla. A ni mono xoore kundu a gi i dangani. Amr bin al-As, a ra xey an daga Suwa'a bonondi. A ga ni mono ɲaga Hudayli dangani. Wa kadhalikum Sayyid bin Zayd, a ra ga xey n daga Manati bonondi, 20 yigo noxondi. Kalbu wa Khuza'a wa Ghassan wal Aws wal Khazraj, i mono ɲani ke, fare ke ro Makka. Na ke moxon dambe dabari, gajaŋe su ma ɲa fare nga ro Makka. Ganta i ti fare ke kurente nga kundu, i ti kurle minne, yani, ihtikaki ɲa, kure ke te nga, Khalid do, Safwan do Ikrima me naxa, yani Safwan bin hada Umayya wa Ikrima bin Abi Jahal, yo, i ti kura kure ke te ke wure baga gajaŋe nga. Yo, algarti wure ɲa, i wuru. Safwan wuru wa Ikrima, i wuru. Soro benu gadi, ay ga wuru. Ma yugo ngarni i yaqqe nga, a wurunte, a ti i yaqqe na nga laqqen joxi nga, garo kombe nde ti laqqen joxi nga. Yaxaren tara an ma ɲi mbange ra, an ga ti an lo kunda an bakka kundu ay, an daga na gaja, kiye ga kinji ga an baga singa tinna laqqen joxa nga. Igo gira baytaru ɲere nda kamma. Annabi kure an nan tere mo ke nga an ma wuru. A ti, إنك لو شاهدت يوم الخندمة إذ فر صفوان وفر عكرمة وأبو يزيد قائم كالمؤتمى واستقبلتهم سيوف المسلمة. Ma gata digamen ŋa a ti, لم تنطقي باللوم أدنى كلمة. An ga na wari Safwani yimme ga wuru wa Ikrima, an ta fo konno a toxo ŋa i jaragi ŋa nke kamma. Sere tana wuru, a ri i yaxare ŋa do ke ɲaxare ɲi do me jahiliya, ke kaman tubi a kundu. A ga wuru a wuru halle, a ri siro na lo dina noxondi. A ro Islam a wuru, wuruye ke noxondi. A ra hayi lo Muhammad dinandi, a yi len daga tubi kata Islam a ro Allah dina noxondi. A yaxare go, a daga ɲi do me jahiliya, yaxu kamma yedire. Ke ɲaxara wari, a ti ɲigo li taxu ke o n kaca, o na ncunga, o ga de mi o ganni ngi beni, a ti la, a ti nke ke khalas, nke ke lo dinandiya, n taxa kun moxo nambu tirayini. A yaxaren da forose talli kaca, a ti la, i ken ta ken dabarni. A ra tuwo i do soro benu ga gemu kundu. An da fare ke wari a di sahabanu, ko hagilli kurege te ɲa di. Ti yaxare geda, a ti yaxare geda ŋa na, a ti Allah bara, a do Islam a gum bara, nken ta o gari na kundu me tira i dan batenga. لو ما رأيت محمدا وقبيلا بالفتح يوم تكسر الأصنام لرأيت دين الله أضحى بينا والشرك يغشى وجهه الأظلام. على أية حال، fare lo Makka noxondi, a ma ro na mana gani, a la gari Makka noxondi, bitan kontinu, a ma umra dabari, a ri khutban xara, khutba bangante, Alkaaba kamma, Alkaaba noxondi, Alkaaba karangana khutba ndabari, na bangandi khutba ke noxondi, Makka fasanguntaxu ŋa, a do kompe ke horoma ŋa, wa haramu ke ga horoma ra bangandi, a xati fontaragene, a yittenta xosene, wa kadhalikum, forenta joxina a noxondi, wa sagare fonta sagarne, illa li mu'arraf, ganta tuyindinde dangani. Yo, huna mas'ala ŋa yere fiqhiyya, ala ayati hal, Allah komo darsu danginte ɲani gey, o na daga kamma kundu, mas'ala ŋa yere fiqhiyya, a gan xawa seren na kilu toxo da karanga, ke ɲani, Makka ɲiɲuku, Makka ɲiɲen nta gagene. A kompo kunta, an ta Makka ɲiɲen gagana, kadhalik, an ta kompo ku luwene, an ti luwasini. Fuqahawnu ŋa rahmatullah alayhim, i madhabunu ŋa yere, hira maxa ɲille. Yo, madhabun banan paga ke a walla nanti Makka ɲiɲe ke, an ta gagene, an ta teremene. Ko kanu benu ga noxondi, i nta gagene, i nta teremene. Khilaf gille, khilaf gille. Ibn Taymiya na ke a sugandi. La, Ibn Taymiya, rahmatullah alayhi, a ken na walla nanti Makka kanu ku i gagene ya. Xa ni luwe ken ta dagana. O ga ra di me soxinde fuqahawnu naxa, o nda do manasik ke dingira ŋa, batiraxu ku. Kal mas'a wal marma wa kun ta ken da di. Ken ke ittifaqu ɲani, i nta gagene. Parce que kun kite naxo, comme misire ke kite ɲa yi. Khilaf ke dingira ŋa, ken baga dingiranu benu ga ti makan li manasik. An da fan ko soxo ɲiɲu ku wa ila akhirihi. An da fahamu, yani soxoɲuɲu ku ga heti de. Soxoɲuɲu ku jumhurun banŋe, i gagene ya. Sasa o na masala ke, o na khulasan kini ba. Tayyib. Makka kanu ku, a do taxe nga ɲaana ku be wono xoni. Mais kutande bay ku ɲani. Manasikinu ku dingiran pe soxoɲuɲu ku ga ye. O da yere fama. Digan bara nga nta gemmoni gaga. Abi Hanifa madhabu ɲani ke. A do Malik. Mashhur ni ke ga ye Hanabila banŋe. Digan pillandi ŋa ra xoniya, Shafi'iya ɲaana ke kono. Riwaya ŋa Malik gan ko ma ke digan ke masala hillan noxon. Nanti ra xoniya. Ke karaha, Malikiya riwaya ŋi maxa noxon. Tayyib. Digan cikandi ŋa Shafi'iya digame ɲani, wa Hanafiya nu ɲogonu. Nanda sahana ingage, Hanafiya nu ɲogonu ra ke ko, ko Shafi'iya riwaya ŋi maxa ke noxon. Zahiriya nga madhabun ni ke. Ibn Taymiya, alayhi rahmatullah, a ra ke sugan nanta gemme ingage. Bane su gi noxondi ku madhabun su noxondi, dalle wa maxa a ga i digamen cemmen ni te. Maxa tere Allah comme Allah na tu, maxa gemmu ŋa ti Allah. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا.